Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Saniboneleke bethunani ngetitle yale video uba sizawuthetha ngoSamke, wife number 5 kaTata Musa Mseleku. Ngento eyenzekayo ke bethunani ku-social media abantu bamthelekisa kunye nonkosikazi wesithathu we-businessman okwayi-polygamist uMr Lucky Somkhanda Gumbi. Naye ke mos siyazi une-reality TV show ebizwa The Gumbies. Naw ke unkosikazi wakhe uZama Duma oneminyaka 22 uye watshata kunye naye kulo nyaka kupheleyo ngoJuni. So ke uactive pha kuTikTok apho ke afakayo ivlogs ebonisa indlela aphila ngayo njengoba nibona ke kule video ndiyifakileyo, ngoba yiyo kanye ke le video okanye le vlog yakhe eyenze uba mandenze le video ndiyenzayo. Abantu kwi-comment section yevideo kaZama baye bathi yho, uSamke Mseleku ngokuya wayevuma utshata okanye wayevuma uthandana noTata Musa Mseleku wayecinga uba fanuba uzawuphila ubomi obunje, kanti heyi ingathi akuhambanga kahle ngoba simbona ihlele Mzumbe and akho nto ingathi qhafuqhafu, akakakhelwa nokwakhela. Whereby ke uZama yena wakhe wachaza ke ba uyevuya kakhulu umyeni wakhe umakhele unokutsho wendlu within 2 months. Kuboniswa ke neeringi zabo ezintle. So ke uZama njengoba nibona apha ke indlu yakhe intle ukufa, indlela aphila ngayo. Bathi abantu Samke inoba wayecinga uba fanuba ngokuthi atshate noTata Musa Mseleku uzawufumana obubunawunawu okanye obubunewunewu, kanti akalazanga elidlalayo. Kunzima ke ngokokuba amkelwe, and then ke kukhona uMzumbe already onerufu eziwayo nje kuyimes neetanki siyazibona kuloo nto. So andiqondi uba inoba angasecicini loba mhlawumbi angakhelwa phantsi umzi wakhe, nangona ke uTata Musa Mseleku wayenzile for amanye amakhosikazi akhe, but kaloku amandla bethunane awafani and bekhe akaphila nophila uTata Musa Mseleku. But ke uyatsho yena uba uyafuna umamkela uSamke, but it's just that akakamkelwa, usazama uba ade amkelwe ngamanye amakhosikazi. Hayi ke abantu bona bamanga ku-comment section njengoba nizibona nazi ii-comments ndizifakile apha besithi yho, hayi sana uyadlalisa yena, otherwise abanye mamncane sana baphila kamnandi. Wade wabhala ke omnye wathi yho, uSamke inoba ucinga uba yi-AI lena. Yeyi kuyagezwa ku-social media bethunani, into ye-comparison ke into ehleli isenziwa bethunani. Abanye abantu ke bayabuza noba ibuya nini i-reality TV show le ibizwa The Gumbies. Caba ke shem bayabakhumbula abantu ke bakhona bathi eyi, ezi reality TV shows zimosha ifemeli, uyabo. But ke asiyazi sizawubona uba iyabuya okanye ayibuya. Andifuna uphosisa, zange ndayilandela, but xa inobuya ndingakhe ndiyilandele. Anyways, khanikhenitsho ke nina ke guys, niyibona njani le nto uba abantu bekhomperisha abanye abantu? Well, bekwizithembu ke bonke. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.